Pining suri hini ra ingkora hini aningkana pharman kedam tang chiti ni phai kre phor ni pen ke pathu pang cheng si kedam tang chiti ni phai ingkora phor ni angdung kiti pathu pondo labangso ke pathu la ke diphu dai se sangkang ni hang ni jang karbiang long la pen di mahasau district ke thop aparman ingdeng hini inter paris football pathu ponlo labangso ke pathu ponalong kaddu kawe teran kre trok an chetong ponlo angdung kiti ke pathu along aluhi sarpo man pen karbiang long thenmas council em surjo rongphar Borjan VDC Chairman Sunaram Singnar, HDP Sports Association Chunbang Kaman Tiso, Father John Timong, GBSGP Lapen Penangan Kithe Kidingatum, Chetong Dunlo. Bangso Angdung Kiti ke Pathu Kachep Hopon Lake Dokmoka Paris Lapen Jirikenteng Paris Sang Bongsi, Pathu Chep Hopon Lo. Dokmoka Paris team atum ke pathu ke thek chera jok 2-1 goal thapsi jirikendeng Paris team aphan parempon lo. Player of the tournament Kyakchan Samayang, man of the final match Rajiv Kerkata, best goalkeeper Jirsong Ronghang, highest scorer Louis Marak atum aphan break jump ke thek ser anong e pa jirpon lo. Pherangke thingno ke haya team Dokmoka Paris captain Emmanuel Teron pen nangke thandon ki coach lapen team atum kachepaduk ajoini si ke hai ponlo lapen ingdeng hini inter paris football tournament ke hai anong e ke ponlong ki ningarong piklopasi ningje pon nile to labangso khela non la second inter paris tournament la etum ka chenghon father matthew amen pen ki bi labangso khela halong nile to mudan chepaduk lo lapen te nile to phan ne ke wan lapen te nile to phan Negathana coach alang litum same cepaduk pek labangso join ni pen si nilitum piniar ni nilitum dokmoka parisatum nilitum winner pon long lo la si nilitum atim sutame cepaduk pek lo labangso akhela pachoneng kecheng si ang deng abang ke nilitum runners up pon lo la si labangso apot si nilitum samian ko puthot labangso ningkan bang ke la pachoneng anso se nilitum cepaduk pen si nilitum peneng ke bang lo Chari pami pen nilitum bang lo lasi peneng bang nilitum kecheng si anong AC poniklo Halapu Inter Paris Football Committee chunbang Father Nelson Teron pen pherangke thengno nangke pachini ponki labangso Inter Paris Football Tournament kibi ponang koke jesamet ke pathu hin kapachi hung pen ke paching thordunji aphan athe ke pathu anathuta ilia khai ke charli nangji dokpiklang ke pathu penta emina longri aphan nongme ekewan pg aphan si mang ponlo Elitum labangso sai ki klempo na kimanga bangele lo kapathu anathu ta elitum chingthur ponangji lapen kapathu ke elitum ka ki ok pran phana kimedo julason anlan so selitum angsong ke leji phani tumta kacharli ponangja sona son dolang tum school lo ngacharli college pe kacharli kapathu anathu ta tum kacharli ponangja son do anla ason selitum amunitum ta sor ara tum ta aprang leji lapen itum karbiang longa phanta nongthang evan piji mantuni puitum ningka chithe do lasi itum labang so asai ki bipen aprang se itum ning ka chithelo itum kapathu nata kaching thu thekje phan la petum amen petum akhe ki klang dun thekje phan Karlitang Reverend Father Matthew Thomas Karbiang Long Catholic Mission of Harman ningkan plikep sase sainang ki klem thekdam long si alang limen pen pathu bi ponlo labangso ke pathu long nangka cherap chito dona tuma phan lapen Karbiang Long Chenmas Council em surjo rongphar lapen man peng ke thekidinga tuma phan akiro pajir pon Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live